Bonjour, bonsoir. Mes amis, comment nous y est? Matin, moi, venu avec une nouvelle recette. Recette, ça bon pour plusieurs maladies. Dès que vous avez une grippe qui attaque ou une fièvre, dans le sang, ou une malaria, typhoïde, c'est bon pour un paquet de maladies. Et nous regardons sur la table, nous avons plusieurs ingrédients. Nous avons girofle, l'ail, gingembre, nous avons oignon, red oignon, citron, la loi, sirop miel. Nous avons tous les ingrédients, nous allons combiner, nous allons les mettre ensemble pour nous capables de sortir avec un thé. Médicaments ça bon si tous les gens ou gagnent grippe qui peut fatiguer ou gagne gaz, c'est bon pour plusieurs maladies. Je vais montrer nous comment nous préparer recette ça. Les nous regarder l'ail ça. Moi nous aime que mettre plusieurs dents, mon papa le servir à tout dents yo. Moi prendre 3 dents, ça dépend de ou même. Si vous ka prend en pile, ça dépend. Mais moi ka servir à 3 dents, 4 dents, moi me l'ail en pile. Notez que m'a fait. Li papa le paraît noter ya. Just mettez 3 dans blender jusqu'à 4. Et puis nous garder red oignon. Moi prends un petit cal là-dedans. Red oignon. Nous connaissons pour qui ça red oignon bon. Nous manger et en même temps nous utiliser le tout. Nous faisons salade avec et en même temps nous utiliser le pour thé. Il va pas le paraître non médicament. Nous un citron, il l'avait déjà. Les waffles ou fait avec tout pour. Même laver déjà. Nous pas bien fatigué nous. Même laver déjà. Et me laver toute bagaille déjà. Moi couper en plusieurs petits morceaux. Peut-être pour le cas bien blender. Moi la gueule dans blender. Et pour petit morceau qui est tombé yo, moi la gueule dans blender. Et médicaments ça li bon, même leur fat ou ka prendre. On pas besoin peur. Nous pas besoin pile dans girofle. Moi prends girofle tout. Nous pas besoin pile dans girofle là. Ou juste bénir avec girofle là. Nous venons là pour gingembre là. Nous devons pour nous caler, même les laver, va mettre là tout pour. Comme ça tout nous ka mettre là tout pour. Ça dépend de vous même. Moi même les mafel moi fait là tout pour. Juste laver pour parce que pour avoir un ingrédient là dedans tout. Ou pas connaître. Ça que fait mettre gingembre là. En même temps, lors où malade, ou toujours sentir frais, zo a font mal. L'on mette gingembre nan, li réchauffer ou. Et si zo ou te senti zo ta font mal, li réchauffer zo, li fait le prendre mamni encore. Ça dépend de où. Moi prends plus, moi ka prend 2 gingembre, moi caler, moi mette dans blender. Moi ka prend un petit morceau dans ça encore. C'est tout li fait frais qu'on y a. Il fait frais. Ou capable fêter ça. Sous frais tout. L'opal grippé, il toujours faut pour sentir frais. Il faut sentir kaya. Ou kaya. Ou capable boire ça. Et qu'on y a nous pour mettre de l'eau.
N'a mettez la loi avant de mettre de loi. Moi qui oublié la loi. Ouais, la loi, n'a juste pour morceau. La loi a lavé sans. Et la loi bon pour un paquet de bagailles. Un paquet de maladies, ou quand on est levé le matin, juste prend, il y a la loi ou ouvert ou boire, ou manger ça quand là. Moi ouvert comme ça, pour me capable de couper ça là-dedans. Bon, glé à la nan. Li pas amer, li pas gen aucun problème. Moi pas mettre pour de l'eau, là n'a gardé de l'eau là. Ou pas mesurer de l'eau. Ou ka mettre un cop. Si besoin pour toute journée, ou ka mettre deux copes. Ça dépend de où so pas le travail, je ça. Et t'es ça ou capable prendre ou l'offre une fait ballon petit léger chauffé ou chauffer li dans microwave tout petit s'ouvre on dépasser cop. OK, nous mettons le cop avec un petit cal pour essayer un quart d'heure en vider. Nous mettons un petit cal pour lui des copes. Et moment ça, qu'on y a nous va blender. Qu'on y a nous pas le couler li. Ouais qui coule le bail kounya li pa gen goût là li pa gen goût la loi citron gote manger zognon li pa gen goût zognon après l'on fin faire son vidéo ou gen pour al mettre des cuillères si au miel ça dépend de vous même combien on mettez mais moi même li encore plus bon lo bon médicament ou pas prendre trop pour sucre la paraître là-dedans. Ou ka prendre un petit genre que si l'argent paraît trop petit là-dedans, léger. Mais pour le vider. Li ban mion vert. Avec un petit glace. Pourtant, nous te mettons deux copes de l'eau. Et qu'on y est là, nous allons séparer.
Ouais, pour que ça moi séparé. Ça c'est ça me prend. Ma mette yon qui est sur miel ou même on prendre deux, mais c'est deux qui est sur miel. Moi pas besoin. Ce qui là paraît trop, sur miel là paraît trop non pas non. Moi prend après ça on peut conserver ça ou quitter dans le frigidaire. L'on pral prendre ou mettre le dehors pour le déglacer. Souvler ou ka utiliser li ou fouer dans la microwave. Mais moi t'a souhaité que nous boire comme ça sans nous pas mettre dans la microwave. Ça bon pour la santé. Moi m'pas besoin en pile. Just béni besoin béni. Ça c'est si au miel là. Organique là. Ma faut ti boisson pour me capable mêler si au miel là là-dedans. Mes amis, mes médicaments. Ma boue là-dedans pour nous kawe. Même l'opé médicament kabouel, il pas rien. Il pas un goût zoyon, il pas un goût l'ail, il pas un que si tu as manger. Médicament ça au kabouel pour plusieurs maladies. Si tout le monde qui fait malaria, typhoïde, pour laver sang. Nous aime caler là il a mettre li dans un soucoupe pour là il a m'gon l'autre médicament avec. Moi j'ai pour me faire. Moi j'ai fait médicament ça pour un petit monde qui était malade moi ouais les bon. Moi dit ouais moi pas utiliser pour mettre les online pour monde qui a un problème l'opral gen fièvre et c'est lui m'te utiliser les moments corona m'te prend m'te boire. Li bon en pile. Si vous trouvez, moi essaye nous aller faire expérience. Et moi demandez nous pour nous like, subscribe et pour nous faire commentaire. Les nous fin fait. Et mais c'est tout ça moi te vinn porter pour nous. N'a yon l'autre fois encore pour yon l'autre médicament pour gaz m'a porter.